le voyageur, élégie, le murmure des flots qui blanchissent ses bords, et la brise du soir cadençant ses accords, la douteuse clarté de l'astre du silence, effleurant les coteaux, les bois, la mer immense. Tout réveille dans moi de pieux souvenirs, et mon âme en planant s'enivre de désir. L'amant ou l'exilé, le bonheur, la misère, chacun ses échos dans ce lieu solitaire. Heureux celui qu'embrase un délire joyeux. Naguère je goûtais ce nectar précieux, mais errant aujourd'hui sur la terre étrangère, sans parents, sans patrie, oublié des humains, à l'écho de douleur j'adresse mes refrains. La nuit seule entend ma prière. Ô toi qui de l'amour bus le filtre enchanteur, ou qu'abreuve à longs traits la coupe du malheur, poursuis les concerts de ta lyre, la nature propice en ces lieux les inspire, et les zéphyrs te répondront en chœur. Hélas, dans quel climat le ciel te fit-il naître? Quel destin malheureux, quel orage peut-être, contre toi souleva les flots? D'un joug pesant fuis-tu l'ignominie, ou de ton fatal génie suis-tu l'astre entraîné par des sentiers nouveaux? Le bonheur file en silence, les jours de l'humble berger, le toi qui vit sa naissance, ne le vit pas s'enfuir à l'étranger. Content du sort, chéri de sa bergère, en vain, rôle aussitôt le char ambitieux, dormant en paix sous la douce chaumière, il méprise des rois les palais orgueilleux. Que n'ai-je, comme lui, dans le hameau paisible, su choisir un séjour au chagrin inconnu? Savourant le bonheur d'une épouse sensible, je partageai l'amour et la vertu. Mais d'un astre fatal éprouvant l'influence, j'arrais contre mon gré bien loin sous d'autres cieux. Je disais, je verrai le soleil de la France et le tombeau de mes aïeux. Je laissai donc ces bords, où, profonds et sublimes, roulent du Saint-Laurent les flots majestueux. J'entends encore gronder dans les sombres abîmes du fier Montmorency les rochers écumeux. Mes yeux suivaient de loin ces murailles superbes qui portent jusqu'au ciel leurs créneaux foudroyants. Et les rayons du soir glissaient, comme des gerbes, sur les toits éblouissants. Ô toi, fière cité, reine de ma patrie, combien dut ce moment m'écouter de douleur? À ces pensées, ma paupière attendrie ne put retenir ses pleurs. J'ai vu de l'océan les vagues agitées, que précèdent d'Aquilon les ailes irritées. Puis j'ai vu de Paris les palais somptueux, et le dôme superbe élancé jusqu'aux cieux. Sur la colonne triomphale, j'ai vu de vieux guerriers relire leurs exploits. J'ai vu le lieu funèbre repose des rois, la cendre sépulcrale. Mais rien du Canada n'éteint le souvenir. J'y trouvais le passé, j'y voyais l'avenir. En vain, Londres à mes yeux déployait sa richesse, son faste, sa splendeur, d'un factice bonheur, la perfide ivresse, mon âme n'y trouvait qu'un charme empoisonneur. Où sont ces jours quand, sous l'ombre d'un chêne, je fredonnais un rustique refrain? L'amour guidait mes doigts, et la timide Hélène, en rougissant, sentait gonfler son sein. Mais, comme un doux rayon au milieu d'un orage, frappe l'œil du voyageur, ce tendre souvenir perce, en vain, le nuage qui pèse encore sur mon cœur. Hélas, j'ai tout quitté, parents, amis, chaumière. Chaumière où je reçus la vie et la lumière. Oh, toi, cher protecteur de mon humble berceau, de ma voix, de mon nom, nourrirais-tu l'écho? Ingrat, j'ai déserté le seuil de mon enfance.
Seul un furtif adieu fut ma reconnaissance. D'une mère éplorée, oubliant les regrets, je la quittai, peut-être pour jamais. Non, je vous reverrai, lieu qui m'avait vu naître. Chants, bocages, riant vallons, j'y répéterai mes chansons. De tristes souvenirs de la flûte champêtre attendriront les sons. Ah, combien il est doux après un long orage de rentrer dans le port, de baiser le rivage que l'automne furieux semblait nous disputer. Un bonheur toujours pur devient froid à goûter. Déjà je vois au loin venir sur la colline mon père aux cheveux blonds que la vieillesse incline. Ses cheveux que Zéphyr agite mollement couvrent son front joyeux de leurs boucles d'argent. Ses palages en vain ralentit la vitesse. Il me voit, il m'atteint, sur son sein il me presse. Une mère, une sœur, des frères, des amis. Je revois donc enfin ces objets tant chéris. Mais que dis-je? Peut-être un funèbre silence règne au toit paternel, témoin de mon enfance. Qu'un père, qu'une mère, enviés par les dieux, repose maintenant dans la splendeur des cieux. Que ces tristes enfants vont pleurer sur sa tombe, quand de l'humide nuit le voile épais retombe. Ils disent, notre frère est aussi loin de nous. Il quittait pour un rêve un asile si doux. Il ne répondit pas à la voix de son père, lorsqu'à ses yeux la mort déroba la lumière. Errant d'autres climats, il n'a pas entendu l'air impitoyable sonner, ni dans le deuil s'avancer le trépas, tenant le sablier dans sa main redoutable, et notre seuil frémir sous ses pas. Mais pourquoi de mon cœur augmenter la tristesse? De ces illusions, noirs enfants de la nuit, chassons l'ombre qui me poursuit. L'île répète encore des accents d'allégresse et dérobe mon âme à l'ennui. Ouais, je verrai ces champs où rêvait ma bergère. Du limpide ruisseau, j'écouterai la voix, et sous le pin touffu qui vit naître mon père, je chanterai mes refrains d'autrefois. Au premier rayon de l'aurore, qui brilleront à l'Orient, je poursuivrai de l'œil encore l'astre des nuits dans l'Occident. L'airain sonore au clocher du village, en répondant à l'hymne du matin, réveillera par son divin langage ces sentiments qui charmaient en mon sein. Et sous leurs mots, voisins du toit champêtre, au pas léger qu'accorderont mes chants, je mêlerai les récits que fait naître le Dieu jaloux du bonheur des amants. De la rive où le flot expire, j'écouterai le vieux pêcheur, sa voix que le silence inspire à des airs qui charment le cœur. Mes doigts harmonieux animeront ma lyre, dont la corde souvent chantera nos exploits. Et quand l'âge viendra refroidir mon délire, assis à l'ombre d'un bois, mes chants plus doux plairont aux folâtres zéphyrs.